чемпионата России среди студентов. Его соперник в синем трико представитель команды Республики Саха-Якутия Александр Павлов. Александру 22 года, также представляет Республиканский центр спортивной подготовки сборной команды Республики Саха-Якутия, кандидат в мастера спорта, борьбой занимается 11 лет под руководством Владимира Якова. Александр Павлов, бронзовый призер универсиады студентов, серебряный призер спартакиады России среди студентов. После данного поединка состоится церемония награждения победителей и призеров категории 92, 97 и 125. Просьба построиться возле экрана. Победители призеры категории 92, 97 и 125. Кыһыл муннуктан Манчаары Ильинов, күөх муннуктан Александр Авелов. Оп. Ахсаан билиҥҥитэ икки бииргэ Авелов туһатыгар. Бу бөҕөстөртөн хайалара кыайбыта Дальнай Восток 24 тэригэр диэри хаахтаахтарга күрэхтэһиитин кыайыылааҕынан буолуоҕа. Бөҕөстөр иккиэн даҕаны кыайыыга сүрдээх дьулуурдаахтар. Инники хапсыһыыларга үчүгэй киирсиилэри көрдөрбүттэрэ. Поединок за первое место весовая категория 61 килограмм ведут в красном трико Манчары Ильинов, в синем Александр Павелов, Республика Саха-Якутия. Сосота Раян, Фарид Кизимов. Просьба на построение. Ахсаан икки бииргэ Авелов туһатыгар иккис түһүмэх саҕаланна. Оппа! Оп! Тыллаах балаһыанньа тутта. Итинэн кини икки баалы сүүйдэ, онон түөрт бииргэ буолла. Фарид Кизимов, Сосота Раян. Просьба подойти на построение для проведения церемонии награждения. Манчаары Ильинопка тренерэ Россия чемпиона Егор Пономарев сүбэлиир. Кини аҕатын эһиги истэр буолуохтааххыт. Көбүөр кытыытыгар олорон эрэн уолугар сүбэлиир. Оп. Тахтаата. Көрүөхпүт. Оп. Сыһыы бүтэрэ 11 мүнүүтэ хаалла. Ахсаан уларыйбат түөрт бииргэ Авелов туһатыгар. 30 сөкүүндэ хаалла. Авиалап 4-1 саннан кыайан иһэр. Өссө бааллаар гынна. Ылла. Алта бииргэ буолла. Бүттэ. Кыайыыны үтүстэ Александр Весовой Абилов. категории до 61 килограмма победу одержал Александр Авелов, Республика Саха-Якутия, и становится победителем весовой категории.